Saluhuna otangan nami nama kaholong kami. Noek pe di hamu raja nami neng majalo pengurupyum mahami tu saluhuna hamu nama kaholong kami merhite panupakihon nanaing calon nami sian saluhuna hamuna ima di nama jalo paso-paso pardonga saripion yang nakon nami doho boru ni rajai ima parumain nami boru situmorang. Noek pe di hamu amang pergual pergosi. Gabe mang gabe. Asa baik kamu maju musik di nalaman nomo-nomo saluhut otangan nama rahol ngeroto kami buluna Nabuka pungu epeng daropa molimi Ulu ini anjoi dihita namar dongat turu arito nomor 5 hita Abe madaku masa bersapulu dan sian argarai Waharo hamdoli Bikini damang mai Bang Radio Mahita, Toga Ritonang Sekota Batam. Oh, durian di rohaku dia sita-sita dia Duita Estem Marsada Duita Estem Marsada Amado Kotina Asa Tujolo Hida salam dia Tapasahat Siluata Estem Marsada foto surat tutos Aku amin Kasihan Estem Marsada Asa Tujolo Hida Tapasahat Siluata Imarbas Gabe huri rohani tu orang so Putus maharapat Estem Marsada Olo aku rabai Bekong jaya bekong harapan Marboru ditulangi Dumar tobi vokasi Tujolo Hida Tujolo Sulap buki Ramponi rui Amamu ida moldai Oh ama baheno nitoda Marsiran nama Saya bemahona Tuhan Saya somoni manang pehal Saya gabe mah Gabe maho Saya gabe Gabe maho
Perjolo maju. Saya step ni ulah-ulanda. Perjolo maju. Dongas sa hutan ni ulah-ulanda. Mana? Wahlah bocah surat putus Syanhanan perak siapus Alai sohai marbalas Enggak behuri urrohami dua orang sok Jadi dihita bukan Untuk suarino. sahabat Alarong doang karita sarang karapatanda. Sa isumaita. Sarap kita doang doang sauta. Oh itu. Barburu ditulangi Bumbar kopi bogasi Roma hutulan pergi Rapo dirugi-rugi Abang udah mulai Ohana bageno di dona Marsiran nama Saya bemahona Tuhan Saya somori